Dlala wena makhosi. Uwe. Udutyulwa wena, udubula wena ngesipeyini. Take four. Iphi? Zani nabantwana. Bhetheni apha. Kude bhakuba. Thatha, thatha isixole, thatha. Qonqo. Thetha. Oh, mntakwethu. Ndiyayazi uba ndizeva uba lapha mani. Kodwa ke ndidike ukwenza ingathi mani izinto zirayithi zingekho rayithi. Ndiye ndakrwada kuni. Ndicela uxolo ngaloo nto leyo. Hlala phansi, sidinga kuphathela into eselwayo. Ya, ijusi, ijusi. Ijuice. Ya, ijusi please, hayi. Hayi, ndanele, ndanele butywala. Hayi, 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 mntakwethu. Hayi ke thina sela. Yho. Man. Bantwana basekhaya, enyanisweni mani le ntlungu lena ayipheli tu. Ndiyabona uba ndizawuyithwala ubomi bam bonke. Enye into endiyibonileyo yinto yoba ubomi abumanga, abusoze bukulinde wena nxa busentlungwini, buyaqhubekeka bona. Uba uqhubekeki nabo uzoshiyeka ngemva. Ndiyithethile nabantu basesibhedlele, ithenda yam isamile phaa ya, nodipo nabo basaqhuba phaa. Hayi, ndiyavuya ke xa uyilungisile le. Thina sela. Nkosi, nkosi, nkosi. Enyanisweni ndiyamkhumbula mani uLemise nefemeli yam ngokunjalo, ngaphezu uba bendicinga. Andifuni uqhawukelwa ngomnye umtshato, andifuni uvuka ngenye imini ndicinga uba ndakhetha ipride ngaphezu kwento ebalulekileyo. Bewe. Yangathi ngomnye ihlathi loo ndimvayo ngoku. Yeah. Hayi mkhuluwa, ndiyekile ubaleka ngoku mani. Mna noThumeka sineengxaki ezinkulu, kodwa ke sizakwazi uzisombulula sobabini xa sidibene. Ekublokhile nje uThumeka, uzakwenza njani, Hlatha? Ndiyekile wena ukwenza ingathi ndilinde uxolo lufike kum. Ndizayo kwabhikitshe ngokwam, ndiyocela umfazi wamabuya. Ndifuna ukuthi enkosi mani kungandilahlela izandla, ndiyanibulela kakhulu.